Tá físeán SúilSiar, deartha dúir timplaid chomheasmhacha chun tacaíocht a thabhairt do bhuaine tubaigí nua sa teamaranga, agus chun cúnamh a thabhairt don SúilSiar sa bhaile. Feic sibh leathanach tosaigh cosúil gach físeán, is cuma cén tábhar nó cén leibhéal. Tuairthaigh na hintinní foghlama seo réamhrá díobh an méid a chlúdófar sa bhíseán sin. Cloisigh sibh canúintí éagsúla ag cruthaithe na bhíseán. Is múinteoirí nádúrtha iad a léiríonn serbhastanga agus a thuigeann leibhéal iarúnach na tanga donna scoláirí chomh maith le stíaltanga na scrúdathe stáit. Is múinteoirí in earnáil an Ghaeloideachais iad ó scoilinne agus ó cheantracha éagsúla. Bhí chuidead súla an ghfuil cursaí go maith libh go leir. Orlíonn sracha a dosach. Hola chicos, espero que estéis bien. Trí le déanamh Acmhainní na cuairthaí. Is féidirlinn tús a chur le sraith tuirg na bhíon. 338 agus gan 1.8 Tá mór an slí chun na físeán seo a chur gobardíomh, seo chuamh cúpla sampla ó thaobh an bhúnteoiride agus ó thaobh an scoláiride. Dábhar nua, iarra scoláirí féchann ar íseán chun bunolalas a thuirtómh sula dagann siad isteach sa seomar. Déan tú féin a chlónáil, trí gléas a chur fáil le físeán mar hacaíocht dobar grúpa agus an múinteoir ag gobar le grúpaí eile sa teomra. Cur físeán ó SúilSiar fáil ag gás múinteoir a bheith imthe go cluiche nó mo le tinnis, chun sanálas múinteoire a chinntiú sa rang. Is ceiste na samplacha de gná atá na físeán mata. Is fiú físeán mar seo a úsáid mar áis idirghníomhach seachas díreach a féchaintear. Stop an físeán, buin trílas an gceistir an scáilán sa chopléir, agus sein an físeán arís chun botún nó mí hiiscin de theachant más é andómh. Má tá scrúdú saoraigh, nulaigh, breagscrúdú nó scrúdú státe teacht, úsáid físeán cruthaithe ag múinteoir SúilSiar chun achar me tapig a thuirt dit thupaig nach bhfuil clúda le cúpla mí nó le cúpla bliain fiú ag do bhúnteoir féin. Tá físeán le réitigh ar na hiarfápar scrúdathe fáil sa bhata agus níos mó tacht. Fiche cuaig gnála bhéal pápéir a dó ceist i seacht sí. So is féile am seaca a bhaint an na gá thaobh. Buin trílas ceiste na scrúdathe agus ceartaigh do chud oibre ón réiteach a hafad múinteoir ratha mata. Cur síos an sin agah mar sin slite chun na físeán SúilSiar.ie a chur go bardíobhse, be mar a súla níos le cloisteáil faoin na slite go bhfuil sibse a buin túsáide asta sibh féin.